Om Jayati Parasarsungu. Satyawati Hridayananjana. Ketika para Buddha kita sebagai energi yang berkekuatan positif menyeimbangkan daripada bumi pertiwi. Ketika konsep keselarasan Rwa Bhinneka dijadikan sebagai landasan keseimbangan, kesadaran manusia akan kelestarian lingkungan. Itulah konsep antara hitam dan putih, antara energi yin dan yang. Liwat dari kaweh panugrahan Sang Hyang Brahma Geni. Iyata geni abar-abar maring Siwa Ambara. Lamakan iyata sida ketua katilikanang jagat. Teja mata ngaran kauripan. Omong hadir. Iya. Déwa Ratu, iwasin, iwasin, iwasin. Héi, ené mara ya PKK, ané tengah kéné cara kebo, ané samping kéné cara gitar Spanyol, wé. Aduh, adén-adén, Mbok. Ajak makejang dab-dabeng, dab-dabeng, kok jalané dini di peken. Oh, mapan ragaé dadi pedagang lan pada madabdab. Suba té lengkap barang dagangané dabdaban. Nah, kéné nyén to, Luh. Pang barang dagangané cék malu, patut masih raga ngemang senyum tekéning ané madan pembeli, customer. Ah, pang lais dagangané, mawinan sortir barang dagangané jani. Lan sortir, sortir buka jani. Ané sing perlu gudang. Lulué gudang. Jawa teka Kelabahé, Padupahé gudang. Ngerapan das bedak urusan lingkungan ditu. Ya, dab-dabeng, dab-dabeng. Ah, ané jani pidabdabé maliang-liang lo. Lan, pang macihna kéngkén buka jani, édéngan, édéngan, édéngan. Nah, lan matitok, ayé, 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 ya. Pang goyang makejang. Nah, colék, kéné colék. Masih sing tepung, wé. Aduh, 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 colék, colék. Ya, linggaran, linggaran, linggaran. Ah, kéné agak kali muda bocil. Nah, colék, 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 ya masih sing tawang, masih, masih, ya sing merasa, masih. Ah. Wantilan tuah tinak-tinak goyang sira. Gumeter ati kanang pertiwi tanu. Wasya. Oh. Adi angken apa poinganika, Bé? Wantian pekeni abar-abar maring Siwa Dwaranku. Berarti wajah, wajah kurang wajah sama. Manusa bangsat begitu. Ngawak-ngawak kita ngutang lulu. Jawate ka tukade, jawate ka kelabahe. Ngutang sampah organik, ngatekanin sampah anorganik. Jeg manusa jelek kita. Wabah kita tangi nuni kanang Loka Astiti. Mapan Sang Buta Gradagan kutus olih Hyang Hyang Banaspati Raja. Pang prasida, benyah latek jagat gumi pertiwine. Kadi angken apa wateking para rencangku sedaya man. Wis sadera ngrangke. Ketika para buta kala menyerang bumi pertiwi, kehancuran tiada tara dirasakan oleh masyarakat. Tulung, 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 tulung. Aduh, aduh, aratu, aratu. Tan sida, tan sida titiang kadi mangkin manggeh jagate grupuk. Aratu, jero bendesa mangda prasida tedun. Mapica pawarah-warah. Ari wau samangkana. Sujar sira para juru desa adat ya. Dewa, mapan jagate kaberpehan buka jani, né tingkah manusa corah. Ané jani lan dabdabeng, caru panyuda malepang prasida mawali ka jati mula jagate. Ring para sarati makejang. Mai, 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 dabdabeng, dabdabeng. Piranti upakara. Uparanga pacaruan ngapané madan budaya Bali, madan agama Hindu Tresna Bali. Tresna Bali. Nah, to ya. Mula tan surut-surut ngrastiti ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Nah, dupa nyiteng pang beneh dija arah sanggah cucuke. Inggih jero mangku, duaning puniki sampun jangkep sandang durus, sandang durus jerone medal. Adeng, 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 adeng. Bapa kena bencana banjir bandang kene. Nah, oyong malu. Mapan bapa suba merasa suba makletek. Jagate ketibiring bencana buta kala kelah menek. Ane jani lan dabdabeng, dabdabeng. Upakara pacaruane. Nah. Ingal, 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 ingal. Bang sing ingalang kiamat bumi. Bang sing cara perange antara Iran ajak Amerika, ajak Israel. Nah, bang sing ingalang benyah bumi. Ingal, ingal. Risada kala sang pamangku nglarang ikanang yoga puja. Maka ngaran kala tatwa ngatekaning rare angon. Mantap kata ikanang pacaruane. Om Pursada Satiti Sarya Suci Nirmaling Angsa. Om Purnami Bhaskara Dewa. Sarwa Klesa Winasana. Parama Ditya Siwa. paraga. Om ilah kita sang kuta tika sakti. Ring madya désaning yuan pancawarané Batara Siwa déwatané. Iki tadah sajené kena kamanca warna winangun sagunanipun. Menawi kana kira ketika proses budaya dan agama menjadi sebuah kesatuan, energi-energi positif mulai bangkit dari bumi pertiwi. Sabda pertama digetarkan dengan aura-aura positif, menandakan sebuah era keseimbangan mulai akan terbentuk. Ore wau samangkana. Mawas, mawas, poy nganika wateking buta sadaya. Nyak lu masan gletak bayu. Ah. Dadang, dadang, dadang. Ah. Mapan suba jagaté prasida mawali ka jati mula. Dengsak antuk nglaksanayang karma yoga menjaga kebersihan lingkungan. Niring STT Kresna Buana duduk lulu liu sajan makacang petih panitian. Linggah, linggah, linggah. Mapan né sing dadi limpasan antuk aksi nyata mawinan pang makejang pemuka agama sulinggih pemangku pang setata mapiteket indik sastra agama ané maosang kebersihan lingkungan ring pemerintah, prajuru adat, dinas, Jawa, kabupaten, provinsi Indonesia ditu. Pang setata masih menggerakkan masyarakat untuk menjaga kebersihan lingkungan. Kéto masih ring masyarakat pang prasida nglaksanayang aksi nyata. Oh. Mapan dongsap ané nguasa-nguasi sahananing tukad, sahananing telabah, Ida Hyang Hyanging Banaspati Raja pang sing pocol. Nyungsung pelawatan maraga barong, maraga rangga ring kahyangan adat drué, kahyangan tiga druéné. Sing lantas nyidang meliara. Né mawinan kabrebehang jagaté, né mawinan banjiré di Bali terus melanda buka jani. Mawinan né patut tincap. Kadi piteges jagat kaingetan. Artiné kaingetan pang setata raga éling tekéning ané madan kebersihan lingkungan. STT Tresna Buana mangdané setata bakti tresna kelawaning asih tekéning lingkungan. Mara nyidang nyujur ané madan Singa Kerta. Singa artiné seorang pemimpin pang cara raja naras. Kerta dumadak Dumadak dumadik jagaté sida mangguhin gemah ripah loh jinawi. Puputang carita puniki, kadi asapuniki titiang prasida antuk matur, puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.